Эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Берта. Хъыгагӕн, райдайын нӕ бахъуыд ӕнкъард хабарӕй. Ирыстоны абон фӕстаг фӕндараст загътой йӕ уарзондӕр хъӕбултӕй иуӕн Цомайты Тамерланӕн. Йӕ райгуырӕн зӕххӕн ацы ирон лӕг цы хӕрзты бацыд, уый нымайынӕн бирӕ рӕстӕг бахъӕудзӕн. Уыд зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг. Йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг иста, алы хатт-иу Ирыстоны цы историон цауты бафтыд, уыдон. Йӕхи ӕцӕг хъазуатонӕй равдыста 1992 азы цауты, Горӕтгӕрон районыл тохы зынг куы бафтыд, уӕд. Йӕ фидар ныхас-иу Цомайты Тамерланӕн райхъуыст, Хуссар Ирыстоны-иу Гуырдзыстоны фыдгӕнджыты рдонгтӕ къахӕй куы бафсӕрстой, уӕд. Уыдис республикӕйы парламенты депутат. Уым дӕр йӕ ныхас ӕргом ӕмӕ нуарджын. Бирӕ рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Уӕрӕсейы Коммунистон партийы цӕгатирыстойнаг хайадӕн. Цомайы-фырты ӕмхуызон уарзтӕй уарзтой куыд Ирыстоны цӕгаты, афтӕ йӕ хуссары дӕр. Йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ дзырды хъомыс, йӕ хъуыды-иу кӕм бахъуыд, уым сӕ-иу ӕнӕвгъауӕй пайда кодта. Уыдис бирӕ хӕрзиуджытӕ дарӕг, йӕхӕдӕг дзы кадджындӕрты хсӕн кӕй бӕрӕг кодта, уый уыдис Ирыстоны кадӕны майдан. Ӕнӕмӕнг Цомайты Тамерланы ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн, кӕй авдӕны рахъомыл, уыцы Ирыстоны. Чысыл раздӕр нӕ равдысты уырыссаг хайы куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны туристон бренд официалон ӕгъдауӕй абон равдыстой Дзӕуджыхъӕуы. Сарӕзта йӕ Артемий Лебедевы дизайны студи. Ӕнӕмӕнг зӕгъӕн ис, ӕмӕ цы ирон символикӕйыл сахуыр стӕм, уый ӕвдыст ӕрцыд ӕндӕр хуызы. Базонӕн дзы ис национ символтӕ, авд хохы ӕмӕ фыранчы дзыгъуыртӕ. Фӕлӕ сты хъӕлдзӕг хуызтӕй ахуырст. Уыцы логотипы тыххӕй социалон хызӕгты мӕй размӕ бацайдагъ стыр хъаугъа. Бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, кӕмӕдӕрты цы ирд хуызтӕй ахуырст у, уый ӕнӕпълан фӕкаст. Мӕлӕты креатив, зӕгъгӕ, фыстой иутӕ интернеты. Ирыстонӕй дзы куы ницыуал баззад. Иннӕтӕ та загътой ӕнцонӕмбарӕн ӕмӕ ӕнӕуӕлдай хӕйттӕй. Чи йӕ фена, уый йӕ нӕ ферох кӕндзӕн, афтӕ йӕ ӕмбарын кодтой, логотип кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыдон. Уӕдӕ Артемий Лебедев дӕр уӕларвӕй не рхауд ӕмӕ йӕ куыст куы нӕ зонид, уӕд йӕ лӕггӕдтӕй ахӕм зындгонд компанитӕ, куыд Уӕрӕсейы Центрон банк, Яндекс, Евросеть ӕмӕ Microsoft не спайда кодтаиккой. Быцӕу кӕнӕн бирӕ ис, цал адӕймаджы ис, куыд фӕзӕгъынц, уал хъуыдыйы дӕр ссардзынӕ. Ӕнӕмӕнг у уый, ӕмӕ республикӕйы туристон бренд фидаргонд кӕй ӕрцыд. Раздӕр ыл дызӕрдыг чи кодта, уыдонӕй ныр иуӕй-иуты зӕрдӕмӕ цӕуын дӕр райдыдта. Чъириты къоппытыл, фыссӕнгӕрзтыл, къонверттӕ ӕмӕ тетрӕдтыл хорз фидауы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу хаттӕй чи фена, уымӕй хъуамӕ мауал ферох уа. Йӕ сӕйраг нысан дӕр уый у. Афтӕ уыдзӕн ӕцӕгӕйдӕр цымӕ ууыл аныхас кӕнынмӕ нӕ программӕмӕ ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы туристон компанитӕй иуы разамонӕг Кадиты Тамарӕйы. Тома, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕруй хорзӕх, Берта? Уыйас быцӕутӕ цӕмӕ райхӕлдта, зӕгъ-ма нын ды, куыд туристон къабазы кусӕг, ацы логотип? Быцӕу кой нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ мӕхи мнени кӕй хонынц, мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн, мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн. Туристон бренд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕлӕ ма дзы цӕуыл акусой, ахӕм къахдзӕфтӕ дӕр ис. Дизайнерты къордмӕ йыл куы акусиккой, уӕд бынтон хорз уаид. Бахъуыды кӕнынӕй йӕ иу хаттӕй куы фенай, уӕд ӕй нал ферох кӕндзынӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр бирӕ вдисӕг у. Дарддӕр кӕсдзыстӕм, бынтон хорз дӕр хорз нӕ вӕййы. Ӕмӕ йын уӕддӕр цы аиппытӕ ӕрхӕссӕн ис? Йӕ хуызтӕ сты ӕгӕр ирд ӕви ӕгӕр хъӕлдзӕг? Ирд кӕй у, уый хорз у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъӕлдзӕгдӕр кӕй у, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Туристон куысты мидӕг хатгӕйӕ, цӕугӕйӕ фӕрӕдийӕм иуӕй-иу хатт. Ӕмӕ Ирыстоны афтид чъиритӕ, зӕгъгӕ, бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц. Махмӕ ис бирӕ ӕндӕр направленитӕ. Символтӕ, Символтӕ, о, кӕдоныл, кӕдон ӕвдисын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, фиппӕйттӕ кӕй загътой бирӕтӕ интернеты, инстаграмы дӕр дзырдтой, уый ӕвдисӕн у уымӕн, ӕмӕ раст фӕндагыл стӕм. Бакусдзыстӕм ыл дарддӕр. Туризмы комитет дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ кусдзӕн, цӕмӕй бренд йӕхи вдиса хуыздӕр мидӕг, ууыл. Абон презентаци сарӕзтой уыцы туристон брендӕн ӕмӕ равдыстой, куыд фидауы чъириты къоппытыл, фыссӕнгӕрзтыл, тетрӕдтыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ма дӕ афӕрсинаг дӕн, куыд ма дзы спайдагӕнӕн ис уыцы брендӕй, стӕй цӕмӕй нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй бамбарой, кӕцӕй исгӕ у? Мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн. Брендӕй ма спайда кӕнӕнимӕ мӕ гӕсгӕ министрадтӕн, бизнесы кусджытӕн, уый тыххӕй ма туризм, туризм тынг тынг уӕрӕх, тынг уӕрӕх, туризм тынг уӕрӕх ӕвдыст у, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы къӕпхӕнтӕ дӕр куы пайда кӕной брендӕй сӕхи куысты мидӕг, уый дӕр ӕвдисӕн уыдзӕн йӕ йӕ аивдзинад ӕвдисӕн уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ куы дзурӕм, уӕд туризмы рӕзтӕн фӕстаг рӕстӕг нӕ республикӕйы бирӕ цыдӕртӕ аразынц. Ды куыд уыцы къабазы кусӕг, компанийы, туристон компанийы разамонӕг, дӕхиуыл банкъардтай уыцы хорздзинӕдтӕ, хуыздӕрыздӕм аивта? Иу гыццыл дын дӕ фарста аивон. Хуыздӕрыздӕм аивта, фӕлӕ мӕхи мӕхирдыгӕй кӕсгӕйӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны туристон компани Иристон Travel кӕй хонынц, мах зӕрдыйы бакусын у, цӕмӕй Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр, дард фӕсарӕнты дӕр базоной, ӕмӕ нӕм турист йе ргом раздаха, ӕмӕ нӕм цингӕнгӕйӕ, ӕууӕндгӕйӕ цӕуа улӕфынмӕ. Бузныг дын, Тома, кӕй нӕм саккаг кодтай. Мах та нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, туристон логотип хуыздӕрдӕм туризмы рӕзты нӕ республикӕйы кӕй сахаддзӕн. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Къуыри раздӕр Битарты Вячеслав йе рвылазон ныстуаны стыр цӕстӕнгас аздӕхта бирӕвӕрсыг центрты куыстмӕ. Иу цалдӕр азы размӕ ацы кусӕндӕтты тыххӕй хъусгӕ дӕр ничи ма фӕкодта. Ныр та ӕнтыстджынӕй лӕггад кӕнынц ӕгас республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Сӕ иутӕн ма ис дӕлхайӕдтӕ дӕр. Сӕ иу дзы, Мызуры, бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс ӕмӕ базыдта, куыд кусы, стӕй цы пайда хӕссы хъӕуы цӕрджытӕн, уый. Бокоты Зӕринӕ Мызуры бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕрбацыд йӕ паспорт аивынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй центры лӕггӕдтӕй пайда кӕны арӕх. Рацу-бацу кӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыцы адӕмӕн у ӕхцондзинад. Паспортмӕ баивын хъӕумӕ стӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй рацыдтӕн. Загътой мӕ гӕххӕттӕ сӕм рацыдтӕн, уым нал дӕр сӕхӕдӕг скӕндзысты. Авд бон фӕстӕмӕ паспорт дӕр цӕттӕ ӕрбаласдзысты. Адӕмӕн тынг ӕнцон у уый. Бирӕтӕн сӕ бон нӕу рацу-бацу кӕнын дӕр ӕмӕ уыдӕттыл зилын дӕр, зонгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ уыдонӕн кӕцӕй сӕ бон уыдӕттӕ кӕнын. Уӕдон та сын ӕй бамбарын кӕндзысты, сӕ бӕсты ма цӕугӕ дӕр акӕндзысты, бафиддзысты сын сӕ бафидынц госпошлина ӕмӕ сын цӕттӕ сӕ хабӕрттӕ скӕндзысты. Иртасӕн гӕххӕтт, кадастрон паспорт, исбонадӕн гӕххӕттытӕ, суанг ма къӕйттӕ фидаргӕнӕн акттӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй 60 операцийӕ ӕмӕ паддзахадон лӕггадӕй фылдӕр райсӕн ис иу ран. Бирӕвӕрсыг центр Мызуры байгом дыууӕ азы размӕ, кусы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Къуыри дыууӕ хатты, дыццӕг ӕмӕ цыппӕрӕмы, дӕс сахатӕй цыппар сахатмӕ. Иу хъуыддагыл бакусынмӕ специалисттӕн лӕвӕрд ис 15 минуты. Нӕ сӕйрагдӕр фарста у адӕммӕ фӕкӕсын, цы ахсджиаг хабӕрттӕ сӕ фӕхъӕуы, хиодоны цӕй фӕдыл нӕм ӕрбацӕуынц, хиодоныл тынг бирӕ адӕм нӕм цӕуы ӕмӕ сын закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Алы адӕймагмӕ дӕр алыхуызон фарстатӕ вӕййы, чи йӕ хӕдзармӕ йӕ зӕххы фӕдыл ӕрбацӕуы, цӕмӕй сӕ закъонмӕ гӕсгӕ спълан кӕной, чи фӕивы йӕ паспорт ссӕдз мӕйыл, фондзмӕ дыууиссӕдз азы куы сыххӕст вӕййы, чи фӕкӕны йӕ цӕрӕнбынаты регистраци, алыхуызон фарстатӕ. Нӕ республикӕйы бирӕвӕрсыг центртӕ цӕттӕ вӕййынц амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ, лӕггад сын кӕнынц хицӕн хайӕдтӕ. Уый руаджы сӕ бон у центрты ӕппӕт авналӕнтӕй дӕр ӕнцондӕрӕй пайда кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сын хицӕн хайӕдтӕ кӕй сарӕзтой, уый руаджы ныр рады лӕууын нал хъӕуы. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад кӕй фӕуӕлдӕр, ууыл разы у Мызуры хъӕуы хицау дӕр. Адӕм солнцем фӕцымӕ ӕмӕ сӕм цы бартӕ лӕвӕрд и, ома мӕнӕ паспорт баивынмӕ, пропискӕ, выпискӕ, Уӕдӕ мах дӕр ӕртӕккӕ семӕ ӕнгом кусын байдыдтам, цыдӕриддӕр нӕм заявленитӕ цӕуы администрацимӕ, уыдон уадзӕм МФЦ-йы уылты. МФЦ-мӕ Алагиры чи цӕры ӕмӕ Мызуры цыдӕр хабӕрттӕ кӕй фӕнды скӕнын, уыдон МФЦ-мӕ Алагиры бацӕуынц, уым раттынц сӕ гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ махмӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц. Уайтагъддӕр МФЦ-йы кусджытӕ, мах дӕр сын ам сӕ дзуаппытӕ бацӕттӕ кӕнӕм, сӕ гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ МФЦ-йы уылты бадӕттӕм. Кусӕндӕтты архайды бӕрӕггӕнӕнтыл куы дзурӕм, уӕд фарон Цӕгат Ирыстон бацахста ӕртындыккӕгӕм бынат сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ. Уыцы хатдзӕгтӕ скодтой 2018 азы бирӕвӕрсыг центрты хуыздӕрты ӕппӕтуӕрӕсеон номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ куысты ӕрцӕудзӕн ивддзинӕдтӕ. У граждан нашей республики будет... Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн нӕ официалон сайты ӕххуысӕй рагъоммӕ хи бафыссын. Уымӕй уӕлдай нӕ центрты видеоцӕстдарды системӕ баиу кӕндзыстӕм сайтимӕ. Алы адӕймагӕн дӕр фадат фӕуыдзӕн уавӕрмӕ хи цӕстӕй ӕркӕсын ӕмӕ рад къаддӕр кӕм у, уыцы бирӕвӕрсыг центрӕй спайда кӕнын. Центртӕ лӕггад кӕнынц куыд юридикон куыстуӕттӕн, афтӕ хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр. Сӕрмагондӕй ахъуыды кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ йӕ бон дыккаг уӕладзыгмӕ схизын кӕмӕн нӕу, уыдон ӕнцойдзинадыл. Ӕппӕт лӕггӕдтӕ дӕр уыдонӕн кӕнынц фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ахӕм центртӕ ма хорз ахъаз сты гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ дӕр. Кусӕндӕттӕм йӕ цӕст дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Къуыри размӕ йӕ ныстуаны уый тыххӕй бӕлвырдӕй дзырдта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ центрты куыст хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Брытъиаты Феликс, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕвгӕ, ахӕм хорзӕхӕй, куыд бирӕвӕрсыг центр нӕ республикӕ фӕхайджын дыууын ӕвдӕм декабры 2010 азы. Дзӕуджыхъӕуы уӕд фыццаг хатт байгом. Уӕдӕй нырмӕ баисты 11, ӕртӕ Дзӕуджыхъӕуы, фӕйнӕ иуы та республикӕйы районты. Ацы кусӕндӕттӕ ӕмархайд кӕнынц паддзахадон хицаудзинады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнтимӕ. Адӕмы фадат фӕцис паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдтӕ иу ран райсынӕн. Уый зынгӕ фенцондӕр кодта республикӕйы цӕрджыты цард. Зӕгъӕм, исты гӕххӕтт бацӕттӕ кӕнын кӕнӕ та дохтырмӕ хи ныффыссынӕн ныр рады бауадзыг уӕвын лӕууын нал хъӕуы. Ивгъуыд аз та ма бирӕвӕрсыг центрты бӕстыхӕйтты байгом кодтой амалхъом адӕймӕгтӕн баххуыс кӕныны хайӕдтӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци стӕй уыцы куыст райдайын кӕй фӕнды, уыдонӕн ныр базонӕн ис уыцы хайӕдты. Уыимӕ ма къӕсӕрӕй дуармӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2018 азы ӕгас бӕстӕйы регионты бирӕвӕрсыг центрты рейтинджы нӕ республикӕйы уӕттӕ сӕ куыстмӕ гӕсгӕ сты фыццӕгты хсӕн. Ацы темӕйыл ма нӕ программӕйы ныхас цыд ивгъуыд къуырийы. Уӕд нӕм уазӕгуаты уыд республикӕйы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд азы Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центрты кусджытӕ 250 мин хатты лӕггад бакодтой адӕмӕн. Уыдонӕй сӕ 90 процентӕй фылдӕр разыйӕ баззадысты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадӕй. Сӕлбиты Алан ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй раздӕры лӕггӕдтӕй ныр 32 скӕнӕн ис электрон хуызы. Сӕ нымӕц та дарддӕр дӕр рӕздзӕн. Мах та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Ӕхсӕнадон змӕлд «Иудзинад» сбӕрӕг кодтой куклаты театртӕ ӕмӕ куклатӕ чи аразы, уыдоны бӕрӕгбон. Сарӕзтой дзы хиконд куклаты равдыст. Бӕрӕгбон кадджын у ӕппӕт дунейы дӕр. Ацы мадзал фӕцӕуы ӕрвылаз. Чи йӕм ӕрбацыд, уыдон ма федтой ӕлыгӕй ӕмӕ гӕххӕттӕй конд алыхуызон хъазӕнтӕ. Экспонатты автортӕ сты хӕдахуыр ӕрмдӕснытӕ. Куклатӕ чи аразы, уыдоны разамонӕг у Таутиаты Азӕ. Кусынц канд национ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг куклатӕ аразыныл дӕр. Иу саразынӕн дзы бахъӕуы 2-3 мӕйы. Махмӕ кусынц аивадон къордтӕ, ис нӕм куклатӕ чи аразы, ахӕмтӕ дӕр. Йӕ сӕргълӕууӕг у, разамонӕг у Таутиаты Азӕ. Уый фӕндонмӕ гӕсгӕ бафӕндыдис, цӕмӕй адӕм бацин кӕной ацы бӕрӕгбоныл ӕмӕ ӕрбамбырд уой ӕмӕ феной, йӕ уыцы къорд цы архайы, уыцы къорд ис хистӕр кары адӕм дӕр, ӕрыгӕттӕ дӕр, скъоладзау фӕсивӕд дӕр ӕмӕ ма горӕты хуылфы Дзӕуджыхъӕуы йӕ уыцы куыст чи кӕны, йӕ уыцы куыстмӕ чи арӕхсы, йӕ зӕрдӕ йын чи дӕтты, йӕ уыдон иууылдӕр. Къорды ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ, стӕй хистӕр кары адӕм. Кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц, ахӕм адӕймаг нӕй. Алкӕй дӕр сӕ бафӕнды ацы диссаджы куклатӕм бандзӕвын, къухӕй сӕ басгарын. Фӕлӕ йӕ мбарынц, ацы аивадон хӕзнатӕ хъазынӕн кӕй не сты, уый. Сты рӕсугъддзинад ӕмӕ цавӕрдӕр алӕмӕты диссаджы ӕвдисӕнтӕ. Равдыстмӕ саккаг кодтой куклатӕ аразыны куыстӕн йӕ зӕрдӕ чи дӕтты, ахӕм уазджытӕ. Уыимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Куклатӕ чи сты, уыдон зонгӕ кӕнынц нӕ кӕстӕр фӕлтӕры, нӕ рагфыдӕлтӕ, раздӕр дӕр ма, абон онг дӕр ма нӕм цы рхӕццӕ ис, уыдонӕй сӕ дарӕс дӕр, сӕ уаг дӕр сын ӕвдисынц, не гъдӕуттыл дӕр дзурынц, уӕртӕ дзы хистӕрты нывтӕ дӕр сты, ныхасы рабадгӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр куыд цымыдисӕй кӕсынц, уый уӕхӕдӕг дӕр уынут. Уӕ дыууӕ цӕстӕй стъолтӕй сӕ атонӕн нӕй, иу цур дӕр дзы афӕстиат вӕййынц, иннӕй дӕр. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы аз мартъийы йӕ юбилейыл ӕмбӕлы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Фыццаг хатт эфирмӕ рацыд 1994 азы. Уӕдӕй нырмӕ ӕрыгон республикӕйы цӕрджытимӕ ӕмдзу кодта, ӕвдыста сын сӕ тыхстытӕ, цин сын кодта сӕ хорздзинӕдтыл. Хуссар Ирыл зын замантӕ куы скодта, уӕд уӕндонӕй райхъуыст телекомпанийы уацхӕсджыты хъӕлӕс. Арӕзтой алцыдӕр, цӕмӕй республикӕйы фӕдисы хъӕр фехъусой дунейы алы кӕроны дӕр. Дыууын фондз азмӕ телекомпани акодта зынгӕ къахдзӕф размӕ. Ныридӕгӕн кусы ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Фӕзынд дзы ног тыхтӕ дӕр. Куыд ӕмӕ цы, уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ хуссайраг ӕмкусджытӕ сӕхӕдӕг. Бакӕсут сын се рмӕгмӕ. Хуссар Ирыстон рацыд йӕ хӕдбардзинад ӕмӕ ныр адӕмӕн сӕ разы лӕууыд стыр хӕстӕ. Сӕндидзын кӕнын хъуыд нӕ адӕмон хӕдзарады ӕппӕт къабӕзтӕ дӕр. Уыдоны хсӕн массон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд нӕхи телеуынынад бакӕнын. Уыцы хъуыддаджы ныхмӕ уыдысты Гуырдзыстоны уӕды къухдариуӕгад, сӕ дӕлбар уыдыстӕм ӕмӕ нымадтой, зӕгъгӕ нын радио дӕр фаг у. Фӕлӕ рӕстӕг фӕивта, Хуссар Ирыстон ссис хӕдбар паддзахад ӕмӕ Цыбырты Людвиджы бахӕсмӕ гӕсгӕ бындурӕвӕрд ӕрцыд нӕ абоны телеуынынадӕн. Бирӕ тых ӕмӕ фӕндондзинад бахъуыд ацы хъуыддаг сыххӕст кӕнынӕн. Фыццаг рады уал ӕлхӕд ӕрцыд ифтонгад иу хай бюджетон фӕрӕзтӕй, иннӕ хай балхӕнынӕн та баххуыс кодтой не мбӕстӕгтӕй мӕскуыйаг амалиуӕггӕнджытӕ. Хъуыддаг цырынгӕнджытӕ уыдысты нӕ фӕсивӕд ӕмӕ ӕрывнӕлдтой сӕ фӕнд царды сыххӕст кӕнынмӕ. Уыдонӕн ацы хъуыддаджы алыварсон ӕххуыс бакодтой цӕгатирыстойнаг специалисттӕ. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты паддзахадон телерадиокомпания «Алания» рауагъдады директор Дойаты Олег, режиссер Баскаты Уырызмӕг, видеоинженер Хъазиты Александр, телеоператор Битарты Руслан. Кинокомплексы хистӕр Туаты Марик ӕмӕ шофер Багаты Хетӕг. Ӕмӕ эфиры куы рацыдысты, уӕд цин кодтой сӕ иумӕйаг ӕнтыстыл. Абон телеуынад сырӕзтыл дзургӕйӕ нӕ куысты ветерантӕ кӕддӕриддӕр банысан кӕнынц Цӕгат Ирыстоны специалистты стыр хайбавӕрд. Хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибармӕ тырнӕг Хуссар Ирыстоны адӕмӕн уый нӕ барстой нӕ сыхаг адӕм ӕмӕ нын нӕ разы ӕвӕрдтой алыхуызон цӕлхдуртӕ. Нӕ журналисттӕн фадат нӕ уыдис ӕдыхстӕй республикӕйы хъӕутӕм ацӕуынӕн, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ нӕ уацхӕсджытӕ бирӕ хатт сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты цыдысты ӕмӕ ӕрмӕджытӕ лӕвӕрдтой нӕ республикӕйы дӕрддаг хъӕутӕй, не мбӕстӕгты зонгӕ кодтой ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Уыцы рӕстӕджы телеуынад не хсӕнады уыд ног фӕзынд, ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ дӕр уыдысты къуындӕг. Бирӕ цӕмӕйдӕрты уыдысты цух, фӕлӕ быхстой, сӕ зӕрдыл дардтой, абон изӕр та сӕм телекӕсӕг ӕнӕрхъӕцӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый, ӕмӕ афтӕ бӕрндзинад ӕнкъаргӕйӕ ӕххӕст кодтой сӕ куыст. Телерадиокомпанийы кусджытӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста национ телеуынынад ӕмӕ радиойы райрӕзтмӕ. Хъыгагӕн, абон нӕ фарсмӕ нал сты зындгонд журналисттӕ ӕмӕ техникон кусджытӕ Хуриты Гиви, Хъороты Суслан, Куымӕридтаты Донара, Джиоты Суслан, Тадтаты Сергей, Зӕгъойты Ростик, Пухаты Фатимӕ, Багаты Георги, Сатхъоты Галинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныры рӕстӕджы телеуынынад ӕвдисы дыууын сӕрмагонд алӕвӕрдӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн сты ахуыргӕнӕн, ӕхсӕнадон-политикон, хъӕууонхӕдзарадон, историон, зонадон, спортивон ӕмӕ хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ. Уыдонӕй уӕлдай популярондӕр сты рагон ирон традицитӕ, мыггӕгтӕ ӕмӕ хъӕуты истори, нӕ республикӕйы ахсджиаг цауты фӕдыл ӕрмӕджытӕ, культурӕ ӕмӕ зынгӕ ирон адӕмыл алӕвӕрдтӕ. Популярондӕр алӕвӕрдтӕй ма сӕ иу у Алулай. Программӕйы къорд архайынц, цӕмӕй сабитӕ цайдагъ кӕной ирон ӕвзагыл, хъазты хуызы сӕ зонгӕ кӕнынц ирон культурӕимӕ. Ныртӕккӕ телеуынынады куысты уавӕртӕ раздӕримӕ абаргӕ сты хуыздӕр. Ис нӕм нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм аппаратурӕ. Фӕлӕ нӕм студитӕ кӕй нӕй, уый мӕгуырырдӕм ӕндавы хицӕн службӕты куыстыл, уымӕн ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕн фадат нӕ вӕййы рӕстӕгыл сӕ проекттӕ сыххӕст кӕнынӕн. Нӕ студитӕ ныппырх сты 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Уӕд та нӕм се ххуысы къух фӕдаргъ кодтой нӕ цӕгатирыстойнаг ӕмӕ абхазаг коллегӕтӕ. Бирӕ азты телеуынынады разамынд архайдта, цӕмӕй нын нӕ студитӕ сцалцӕг кӕной. Ныр ацы хъуыддаг йӕ бынатӕй фезмӕлд ӕмӕ нын арӕзт ӕрцыд цалдӕр студийы. Ӕрмӕст ма сӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕ сӕвӕрын. Телеуынынады коллективы иумиагӕй банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы дӕсазы хӕдбардзинады юбилеймӕ райстой стыр лӕвар. 25 азы дӕргъы телерадиокомпанийы командӕимӕ ӕмгуыст кодтой радиойы кусджытӕ дӕр. Уыдон бирӕ бакуыстой нӕ радиойы куыст сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ дарддӕр кӕнынц нӕ раздӕры радиокомитеты хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ традицитӕ. Уыдон сӕрмӕджытӕ ӕмӕ радиолӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон сты актуалон темӕтыл ӕмӕ радиомӕхъусджытӕн цымыдисон. Иу ныхасӕй нӕ радиожурналисттӕ дӕр цардимӕ кӕнынц ӕмдзу. Ӕмӕ кӕд нӕ куысты тыххӕй арӕх фехъусӕм критикӕ, кӕд ӕмӕ нын алы хатт нӕ бантысы не сфӕлдыстадон фӕндтӕ сыххӕст кӕнын, бакъуылымпы вӕййӕм, Ӕруадзӕм рӕдыдтытӕ, уӕддӕр тырнӕм, нӕ телеалӕвӕрдтӕй сымахӕн нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Абон у поэзийы ӕппӕтдунеон бон. Бӕрӕг кӕнын ӕй райдыдтой 1999 азӕй фӕстӕмӕ ЮНЕСКО-йы хъӕппӕрисӕй. Фыццаг хатт та йыл сӕмбӕлдысты Парижы. Поэзийы бон у нырыккон адӕймаджы мидварны хъуырдухӕнӕн аккаг дзуапп, фӕлӕ цӕмӕй уыцы хъомыс кӕна, Уый тыххӕй йӕм хъӕуы ӕхсӕнады уӕрӕх цӕстдард, загъд ис ЮНЕСКО-йы уынаффӕйы. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, аив дзырдӕй, хӕрдгӕхуыд рӕнхъытӕ ӕнцондӕр кӕнынц адӕмы хсӕн кӕрӕдзийы ӕмбарынад, ахъаз сты ныхасы рӕзт фесӕфынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы ӕвзӕгтӕ хъахъхъӕнынӕн. Уӕлдай хъомысджын ацы бӕрӕгбон у чысыл рауагъдадтӕн. Уыдоныл ӕнцайы ныртӕккӕ нырыккон поэтты сфӕлдыстад адӕммӕ хӕццӕ кӕныны хӕс. Уӕдӕ стыр куыст бакӕныны фӕстӕ фӕлладӕй иу цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы бакӕсын та цӕй аргъ у? Уыдоны хуызӕн адӕймаджы уд иунӕг кафе дӕр нӕ асыгъдӕг кӕндзӕн. Поэзийы бонӕн мах дӕр аргъ кӕнӕм, аив рӕнхъытӕ быйын йӕ царды сӕйрагдӕр хӕстӕй иуыл чи банымадта, уыдон дӕр нӕ цӕсты уӕлдай кадджын вӕййынц. Афтӕ кӕй у, уый уӕ ныртӕккӕ бауырндзӕн. Нӕ студийы уазӕг абон у поэзийы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ йӕхи базонын чи базонын кодта, ахӕм фӕзминаг фӕсивӕды минӕвӕрттӕй иу Бестауты Аланӕ. У Беслӕнӕй ахуыр кӕны иуӕндӕсӕм къласы ӕмӕ йын ныронг цы бантыст сфӕлдыстадон фӕндагыл, уымӕй йын йӕхи бафӕрсдзыстӕм. Аланӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх. Куыд зонын, афтӕмӕй хӕрз ӕрыгонӕй райдыдтай ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Цы дӕ сразӕнгард кодта? Чысыл ма куы уыдтӕн, уӕд ӕй бӕлвырд бӕрӕг зыдтон ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстон, адӕймаг дунемӕ куы райгуыры, уӕд ӕнӕмӕнг фӕд хъуамӕ ныууадза. Ӕмӕ куыд хъуамӕ ныууадза фӕд? Фыццаджыдӕр хъуамӕ лӕггад кӕна йӕ адӕмӕн. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыди мӕ адӕмӕн, мӕхи райгуырӕн Ирыстонӕн пайда хӕссын. Агуырдтон, хъуыды кодтон ӕмӕ райдыдтон афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕмӕ цӕй тыххӕй сты дӕ ӕмдзӕвгӕтӕ? Фылдӕр сты патриотизмыл. Уымӕн ӕмӕ ир абон куы акӕсӕм, уӕд стыр хъыгагӕн патриотизмы уылӕнтӕ мынӕг кӕнын райдыдтой нӕ фӕсивӕды зӕрдӕты. Ӕмӕ уый у актуалондӕр темӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ фылдӕр фыссын патриотизмыл. Ӕмӕ куыд равзӕрынц дӕ рӕнхъытӕ? Кӕм сӕ ссарыс? Ир не хсӕнадон цардмӕ куы акӕсын, нӕ фӕсивӕдмӕ куы акӕсын, уӕд уыцы цаутӕ мын мӕ зӕрдӕйы фегуырын кӕнынц цавӕрдӕр хъуыдытӕ. Ӕмӕ сӕ гӕххӕтмӕ куы рахӕссын, уӕд дзы рауайы ӕмдзӕвгӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, куы акӕсын нӕ ӕмӕ ир цавӕрдӕр хъуыдытӕ фегуыры, уӕд ӕй мӕхӕдӕг дӕр бӕрӕг бӕлвырд нӕма фӕзонын, адон ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ сты ӕви прозӕ уыдзӕни. Фӕлӕ куы рбадын, уӕд уый фӕстӕ сӕхӕдӕг сӕхи фӕамонынц. Алана, хӕрз ӕрыгон дӕ, нырма иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕныс, фӕлӕ дын ныридӕгӕн бирӕ бантыст алыхуызон ӕркастыты рамбылдтай, стӕй уӕд премиты аккаг дӕр сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц сӕ курдиат, сӕ курдиат райхалынӕн? Дӕхӕдӕг ӕй загътай, архайдтон конкурсты дӕр ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, Мӕнмӕ гӕсгӕ ер ӕз мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ фӕндзӕм къласы райдыдтон фыссын, ӕмӕ фӕндзӕм къласӕй абоны онг ӕз уыцы конкурсты куыннӕ архайдтаин, уӕд мын, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыйбӕрц дӕр нӕ бантыстаид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон махмӕ арӕзт цӕуынц бирӕ конкурстӕ, кӕм фысджыты цӕдисы фӕрцы, кӕм нӕ фӕсивӕдон парламенты фӕрцы. Мӕнӕ ӕппынӕрӕджы архайдтон журнал Ногдзау-ы редакцийы скодтой конкурс ӕмдзӕвгӕты ӕркаст ӕмӕ уым архайдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы конкурстӕ сты тынг хъӕугӕ, цӕмӕй фӕсивӕд сӕхи ӕвдисой. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд сӕхи куы ӕвдисой, уӕд нын нӕ фидӕнӕн уый хорз уыдзӕни. Ӕмӕ кӕд фысджыты цӕдисы кой скодтай, уӕд ма уыдонимӕ цы мгуыстад сарӕзтай, уый тыххӕй дӕр радзур. Ӕнӕмӕнг дын дзы ахӕмтӕ уыдзӕн дӕ ахуыргӕнджытӕй кӕй нымайыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндзӕм къласы фыссын куы райдыдтон, уӕд нӕ фысджытӕй фыццаг кӕимӕ базонгӕ дӕн, уый у Къадзаты Станислав. Ӕмӕ мӕ уый тынг саминдин кодта, бирӕ мын фӕамыдта. Ӕмӕ абон дӕр ма исты фарст мӕм куы вӕййы ӕмӕ нӕ фысджыты цӕдисмӕ куы бацӕуын, уӕд мыл тынг зӕрдӕрухсӕй сӕмбӕлынц ӕмӕ мын мӕ хъуыддаг скӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фысджыты цӕдис дӕр абон кӕстӕртӕм сӕ хъус тынг дарынц. Ӕмӕ йе мыхуыр та кӕм кӕныс де мдзӕвгӕтӕ? Мыхуыр сӕ кӕнын нӕ районы газетты, уый фӕстӕ, куыд загътон, уӕлдӕр журнал Ногдзау-ы. Мӕнӕ мын абон рыппӕрстой къамтӕ, мӕнӕ ӕппынӕрӕджы Мах дуг рацыди ног номыр, ӕмӕ уым дӕр рацыдысты ме мдзӕвгӕтӕ. Хорз дӕ, Алана. Цымыдисаг ныхас акодтам. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ, стӕй абон у дӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ дӕ уый хорзӕх дӕр уӕд. Стыр бузныг. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Ӕнӕмӕнг Аланӕн йӕ курдиат раргом кӕныныл йӕ ахуыргӕнджытӕ бацархайдтаиккой. Уыцы куыст цӕргӕбонты фӕкодта Дзинагъайы хъӕуккаг Елойты Найфонты Зара дӕр. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр фӕкуыста йӕ райгуырӕн хъӕуы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Стыр кад ын ис куыд педагогон ӕхсӕнады, афтӕ Дзинагъайы дӕр. Фӕллой кӕнынӕй фылдӕр ницы уарзы, йӕ дӕсныйадӕн та снывонд кодта йӕ цард. Кӕд йӕ кармӕ гӕсгӕ ныр цалдӕр азы нал кусы скъолайы, уӕддӕр цӕры йӕ рауагъдонты ӕнтыстдзинӕдтӕй. Уымӕй уӕлдай ма схъомыл кодта бирӕ цот ӕмӕ цоты цот. Иу дзырдӕй, алырдыгӕй дӕр дзы раппӕлӕн ис. Ме мкусӕг Брытъиаты Феликсы зӕрдӕ дӕр балхӕдта йӕ фӕлмӕн ныхасӕй. Уый та Зарайы тыххӕй бацӕттӕ кодта мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Фӕндзай ӕхсӕз азы ацы худӕндзаст сылгоймаг радта иу скъолайӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ахуырдзауты дӕр уарзы хи хъӕбулты хуызӕн. Елойты Найфонты Зара йӕ райгуырӕн хъӕу Дзинагъайы скъолайы дуарӕй бакъахдзӕф кодта 1956 азы, педагогон училище каст куы фӕци, уӕд. 85 азы йын уӕвгӕ дӕр нӕ ратдзынӕ. Царды, дам, хъӕуы змӕлын ӕмӕ уӕд ӕнӕниздзинад дӕр уыдзӕн фидар. Къӕпхӕнтӕ нӕм и. Къӕпхӕнтӕ зонис? Ступеньки. Без ступенек не пойдешь никуда. Дыууӕ хӕдзари не сси. Мӕхи унӕбӕл уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ. Это тоже помогает. Я недавно слышала, и дан хъӕбӕр хуарз. Ступенькитӕбӕл цӕун. Удта берӕ змӕлун, ӕрбадӕ уотӕ Исты кусын зӕнхӕбӕл дӕр, дидинӕгбӕл дӕр. Райдиан кълӕсты Зары сывӕллӕттӕн амыдта математикӕ, алфамбылай ӕмӕ дунезонынад, музыкӕ, нывкӕнынад, ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Йӕ азтӕн сӕ фылдӕр фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг арвыста йӕ райгуырӕн хъӕуы. Йӕ куыст ӕнцон нӕ уыд, зындзинӕдтӕ дӕр ӕвзӕрста. Куд не мбӕлы гъеутӕ зин уавӕрти цардӕнцӕ адӕн. Ӕз ӕй мӕнӕ гъе нур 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 куд лӕдӕрун райдӕдтон ӕма нур куд иде кӕнун, уотемӕй хъӕбӕр мӕгур рӕстӕг адтӕй уӕд. Ахуыргӕнӕгӕн стыр циндзинад фӕхӕссы, йе скъоладзаутӕн цы зонындзинӕдтӕ ратты, уыдонӕй сӕ царды куы спайда кӕнынц. Уӕлдай ӕхсызгон та йын вӕййы, йӕ ахуырдзаутӕй исчи йӕхицӕн ахуыргӕнӕджы дӕсныйад куы равзары, уый. Уыцы амондӕй фӕхайджын йӕ хистӕр чызг Жаннӕ дӕр. Зӕгъын, мӕнӕн карздӕр цӕмӕ уыдтӕ, ӕмӕ дам дӕ хистӕр уыдтӕ, ӕмӕ дам ӕвӕццӕгӕн уымӕн фылдӕр цыдӕртӕ домдтон. Фснайынмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыдаид, уый фехӕлдтаид, мӕ ногӕй кӕнын кодтаид. Ахуыр дӕр афтӕ. Ну, ахуыры нӕ фыд тынгдӕр архайдта, цӕмӕй фӕлӕ хӕдзары мӕнӕ бафснайынмӕ, хӕринаг скӕнынмӕ гыццылӕй мӕ слӕууын кодта арынджы цур. Ӕмӕ мын амыдта, куыд цы, уый хӕдзары мидӕг дӕр кӕстӕртӕм куыд кӕсын хъӕуы. Зарӕ уӕлдай сӕрыстыр у йӕ фыццаг рауагъдонтӕй. Ӕгасӕй дӕр с высшим образованием все, все. Мӕхе хуӕрӕ дӕр мӕхемӕ цудӕй, мӕ кӕстӕр хуӕрӕ ка ахургӕнӕгӕй фӕккуста Далайдиме. Брутти цалдӕр анзи мӕн ӕрӕги рацудӕй пенсимӕ. Дохтуртӕ дӕр си дууӕ адтӕй, экономисттӕ еу фондз, ка сельхози фӕййахур кодта, все. Еу ма фӕстӕгтӕй дӕр беретӕ, мӕнӕ нӕхе биччеу дӕр ма дууӕ биччеуи ма сӕ дууӕ дӕр мӕхемӕ ахур кодтонцӕ. Сывӕллӕттимӕ хъуамӕ зӕрдӕхӕлар уай. Ахуыргӕнӕджы куыст куы нӕ уарзай, уӕд скъолайы иувӕрсты цӕуын дӕр нӕ хъӕуы. Рӕстуд куысты тыххӕй Найфонты Зарӕйы схорзӕхджын кодтой ахуырады кадджын кусӕджы номӕй, кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Арӕх фенӕн уыд газетты йӕ номыл фыст уацтӕ. Хуарз ӕфсийнӕ чи ӕй? Ну, хуарз ӕфсийнӕ мадӕ нӕ ӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мадӕ ма кизгӕ еуонцӕ. Ну, еу барӕнбӕл сӕ ку вӕрай, уӕд мадӕ ма кизгӕ еу рауӕн, иннӕ фарсӕй киндзӕ ма ӕфсийнӕ. Ма цӕмӕй хӕдзари ӕгъдау уа, уой туххӕй гъӕуама ӕфсийнӕ мадӕ ма суа, фал ӕфсийнӕй байзайа. Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ хуӕздӕр фӕлтӕрд исгъомбӕл кӕндзӕнцӕ. Уӕвгӕ Зара канд сывӕллӕтты нӕ уарзы, йе стырдӕр бӕллиц у дуне фенын. Хӕрзӕрӕджы уыд Израилы, Грецийы, федта Абхазийы хъуыстгонд лӕгӕттӕ. Ӕппӕт уыцы мысинӕгтӕ йын ӕвдадзы хос сты, хӕссынц ын стыр ӕхсызгондзинад. Если бы я была помоложе, я бы весь мир обошла. Вот. Но уже время прошло. Кӕм дӕ фӕнды, кӕдӕм дӕ фӕнды, кӕм балӕууис? Кӕцы бӕстӕмӕ? Куы цотӕ планы куы зӕгъай. Ныртӕккӕ мӕ фӕнды Гуырджы. Ӕз Гуырджи некӕд Зӕгъын Гуырджимӕ бал. Удта уордигӕй ба мӕ хуӕртӕ уццӕгъунцӕ поедем в это, в Турцию. Ӕцӕг ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕг суӕвынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты уарзын. Йӕ ныфсыл ныфс кӕмӕн бафтыдта, уый у йӕ фырт Олег. Йӕ мады нымайы йӕ хуыздӕр зондамонӕгыл. Мӕ мади хай-хай берӕ уарзун, мади ка нӕ уарзуй. Ӕз ба куд кӕстӕр уотӕ уарзондӕр адтӕн, иннетӕ мӕ уд фӕммӕстӕй марӕг кӕнунцӕ хестӕр сувӕллӕнттӕ, што дӕуӕй фулдӕр неке бауарзта, ма дӕуӕй хъиамӕтгундӕр дан некӕбӕл ӕй. Ма ӕвӕдзи уотӕ ӕй. Удта ма мин адтӕй райдайӕн кълӕсти ма ахургӕнӕг, ма ӕвӕдзи мин мӕ фиццаг ахурдзийнади къахдзӕфтӕ хе ке ниввӕрун кодта, етӕ мин мӕ царди ачи бони уӕнгӕ дӕр ма ӕнхус кӕнунцӕ. Ма си хъӕбӕр устур боз дӕн хеуомӕ ӕз. Куд мадӕ, куд ахургӕнӕг ке уотӕ. Зара тынг уарзы зайӕгойтимӕ кусын. Йӕ цӕст ын рӕвдауынц гладиолустӕ, фиалкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕрзмыггаг дидинджытӕ. Хохы йын ис чысыл дидинӕгдон. Ныссагъта дзы георгинӕтӕ, уардиты цалдӕр хуызы ӕмӕ ӕндӕр ахӕм дидинджытӕ. Уый у йӕ удӕнцой. Я люблю работать на земле, зӕнхӕбӕл косун, дидингутӕ берӕ уарзун, уони аразун. Амина ма не переживают. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг йӕ куыст ныууагъта авд азы размӕ, Дзинагъайы ахуырдзаутӕ кӕй нал уыд, уый тыххӕй. Найфонты Зарӕйӕн ныртӕккӕ ис фондз сывӕллоны, цоты цот сты 12, уыдоны хъӕбултӕ та дыууӕ. Бинонтӕ цас фылдӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр уой, уас хуыздӕр, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Зарӕ. Брытъиаты Феликс, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма райсом цы цӕудзӕн цымыдисагӕй республикӕйы, уый тыххӕй цыбырӕй. Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддагмӕ радон хатт ӕркӕсдзысты тӕрхоны лӕгтӕ. Мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн Ленины номыл тӕрхондоны ӕмӕ райдайдзӕн 11 сахатыл. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз схорзӕхджын кӕндзӕн хӕдахуыр театралон къордты республикон фестиваль «Амыраны рухсы» уӕлахиздзауты. Фестиваль арӕзт ӕрцыд ӕртыккӕгӕм хатт. Уӕрӕсейаг театрты солисттӕ се сфӕлдыстад балӕвар кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕн. Программӕ «Балеты изӕр» равдисдзысты Ирон театры сценӕйыл. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стълф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!